Oke teman-teman. Angkat teman-teman. Tuh teman-teman. Alhamdulillah teman-teman. Lumayan. Kita poin satu teman-teman. No. Nyari lagi. Ikan, ikan tadi dia nongol loncat. Ayo bang, coba bang angkat dah. Alhamdulillah teman-teman. Tuh, Tuh, gerak-gerak. Tuh bang, Iya. pelan bang. Cepet juga. Tuh bang, Dapat angkat, lagi bang. tuh. Gede bang. Gedean nih. Teman-teman. Panas. Tuh teman-teman. Ketemu lagi di channel Jajag Alam nih teman-teman. Nah, gue rencananya mau neger lagi teman-teman nih sama Bang Tiar Simatalang. Ya Bang ya. Iya, mau najur. Oh, mau najur teman-teman tuh. Kita buat tajur nih. Tajurnya kita tambah lagi Bang ya. Tambah 5 lagi. Kita tambah 5 lagi teman-teman. 15 ayo nih. 15 tajur teman-teman. Nah, ini spotnya kayak apa nih Bang? Danau apa nih Bang? Sama danau nih. Danau teman-teman. Kayak kanal ya. Iya, kayak kanal gitu. Tuh. Tempat mah banyak tuh umroh. Iya, tempat banyak teman-teman. Nah, ini lokasi najurnya teman-teman. Rumput-rumput gini teman-teman. Ntar paling kita pasang tajur di pinggir sini aja teman-teman. Sampai ke sono no. Ya Bang ya. Iya. Kita mau di situ Bang, mau masang umpan dulu. Boleh. Ayo. Kan kita mau masang umpan dulu teman-teman. Bang, kebetulan kita pakai apa Bang? Pakai anak ikan emas. Pakai anakan emas teman-teman. Biasa kita. Oh. Oh, pakai anakan emas, macok ya Bang ya. Wah, bukan banyak lagi. Tuh, teman-teman. Kita jejerin Bang ya. Sampai anak udah banyak. Iya lah. Nah, sambil nunggu ini tajur kita nombak juga ya Bang. Nombak. Nombak juga teman-teman. Nombak bawa. Nombak persiapan. Cuman kayaknya kalau bacok kurang memadai. Iya, kayaknya spotnya juga begini dalam kurang. Karena banyak banget. Ini gasnya kagak ditaruh dulu, simpen. Gasnya? Iya. Gantungin aja dah. Nah teman-teman, kita mau mulai kita pasang itu dulu teman-teman. Pannya anakan emas. Nah, sambil nanti kita sebar ya Bang ya. Iya. Kalau udah kita pasang teman-teman. Nah, kita lanjut lagi teman-teman, ini lama teman-teman pasangnya. Nah teman-teman, perdana kita ceblokin ke tengah sini aja teman-teman, nggak usah jauh-jauh. Tuh. Oh, ngantel-ngantelan Bang. Ngantelan tuh ikan. Ikannya hari larian. Heeh, tuh teman-teman. Ntar kita tunggu teman-teman. Oh, ini baru satu teman-teman. Ntar kita sebar lagi teman-teman. Payah ya. Payah. Nah teman-teman, kita coba di sini teman-teman, kita kasih teman-teman satu tegiran, kita kasih teman-teman sini. Sepatu banyak banget tuh Bang ya, kita tombak Bang. Sepat luar biasa sepatnya. Ya Bang, lanjut lagi Bang. Tuh. Makan ulah Bang. Itu. Anjay teman-teman, tegiran kita dimakan ulah kadut. Tuh. Aduh lah, kan gula tuh. Tahu makan apa kagak nih? Oh. Ya lah. Lu ulah kadutnya banyak teman-teman mau. Tuh. Ya lepas. Oke teman-teman. Angkat teman-teman. Tuh teman-teman. Alhamdulillah teman-teman. Lumayan. Kita poin satu teman-teman. No. Nyari lagi. Nah kita lanjut lagi teman-teman. Ya, ada. Nah teman-teman, kita dibilangin teman-teman sama ini kita. Mana Bang? Nih, nih, angkat deh ini deh. Ya, ada gabus itu tuh. Ikan tadi dia nongol loncat. Ayo bang, coba bang angkat dah. Alhamdulillah teman-teman. Tuh. Tuh, gerak-gerak. Tuh bang, Iya. pelan bang. Cepet juga. Tuh bang. Nih, dapat lagi tuh. Gede bang. Gedean nih. Teman-teman. Gede banget teman-teman. Tuh. Kepalanya dagol. Tuh. Keren punya siapa bang? Tadi saya dengar abang ngeger. Iya. Nyari kayu. Buat di sini nyari kayu mah tuh. Oh. Udah banyak bang. Ada anjing bang. Takut. Tuh teman-teman. Alhamdulillah tuh. Kita dua teman-teman. Ini ada nggak? Hah? Ada nggak? Aduh. Ada lagi. Iya, kenceng. Habis bang. Udah habis teman-teman. Aduh, teman-teman. Coba ini. Alhamdulillah teman-teman, gede juga teman-teman. Ah, enggak ini teman-teman. Pindah sana. Kita pindah teman-teman. Dan rame di situ gabus. Nih, bang. Pindahin. Teman-teman main teman-teman yang gedean teman-teman. Babon teman-teman. Tuh. Tuh. Jos teman-teman. Taruh lagi. Kita taruh lagi teman-teman di sini. Tadi cepet. Oke teman-teman, sambil kita bisa tajuran teman-teman yang belum makan, ini kita ngebersihin beras dulu teman-teman, buat nanti kita persiapan ngeliwet. Yang berasnya kita jauhin teman-teman dari rumah. Tuplak kita sini berasnya ya. Bronyos juga. Iya, bagus. Kayu kering teman-teman, cepat nyalanya. Sip. Mantap bang ya. Nah teman-teman kita girangin teman-teman. Wow. Mantap teman-teman. Oke teman-teman, ini bentar lagi nasi liwet kita matang teman-teman. Abang Tiar lagi bersihin gabusnya ya, hasil tadi kita najur. Mau disiangin. Rencananya kita mau apain bang? Bakar. Kita mau bakar teman-teman. Kita bakar. Jadi nanti gabus-gabus bakar. Sambal. Kita Nah teman-teman, bawang sama cabenya udah gue rebus teman-teman. Nah gue ulek aja teman-teman. Ini kita bikin sambal ala-alaan aja teman-teman, buat nanti cocolan apa panggang ininya, panggang gabusnya. Belum matang, cakep tuh, Bang, ya. Tuh, Tuh, teman-teman. Kuning merata. Merata banget, teman-teman, nggak angus, nggak apa tuh, kuning dalam, teman-teman. Tinggal kita baduk, teman-teman. Tuh. Tuh, sambal medok. Sambalnya sama kecap tuh, sama terasi. Sama liwet kan? Liwet. Liwetnya jadi panas lagi kan. Tapi gua jadi tunggu ya. Iya. Wah, buket banget, Bang. Mantep banget, teman-teman. Kita mukbang dulu lah, kita persiapan makan lagi, teman-teman tuh. Mantep, teman-teman. Tuh, teman-teman, tuh udah matang tuh. Mantap. Mantap banget, teman-teman. Oke, teman-teman. Kita mau langsung kita hantam ya, Bang, ya. Ya. Nah, itu kan, Bang. Tuh, teman-teman, nasinya Mantap. sampai pulen banget, teman-teman. Panas. Tuh, teman-teman. Belum mantap. Ini serba panas, teman-teman. Nasi panas. Nasi panas udah dibuat tungku. Ikan panas. Udah panas, teman-teman. Tambah panas. Ambil yang pemedok. Udah deh, buket banget, teman-teman. Matang sempurna banget, teman-teman. Nasinya pada merutuk. Mantap, teman-teman. Oh iya, Udah, teman. Ini kita jaga alamnya untuk malam ini selesai, teman-teman. Alhamdulillah kita najur dapat hasil ya, Bang. Dapat. Nanti next berikut videonya kita najur tempat-tempat tanah ya, Bang, ya. Iya. Oke, teman-teman, ini panjang lebar lagi buat teman-teman, terima kasih banyak. Jangan lupa videonya, dukungannya, like, comment, subscribe ya, teman-teman, di share. Nggak panjang lebar lagi, teman-teman. Berakhir dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.